Antoine, le sais-toi, monte à Paris. Dans le TGV qui l'emporte, il se dit: dans la ville lumière, je vais bientôt me trouver peu cher. J'aurai là-bas tout l'air d'un étranger. Aucun ami à qui me confier. Bref, il se désespère, il attend faire des son arrivée. En sortant de la gare de Lyon, il remarque avec stupéfaction que le porteur qui lui prend les valises, tiens, c'est toi. Que le chauffeur du taxi, oh, surprise, encore c'est toi. L'agent de Platon qui gentiment le renseigne, c'est Maillot, c'est toi. Et le bougnac qui débite ses châtaignes, toujours c'est toi. Comme à l'Olympia, y a un danseur noir qui fait fureur curieux, il va le voir. Il reconnaît Hyacinthe, un ancien pêcheur de la Pointe. Puis c'est le tour d'un chanteur rigolo. Début il se dit, c'est lui et c'est Pierrot. Le fils du père Lasne a cette Yvandé des chevaux. Il ne voit que des gens d'en bas. Fatch d'Inde, il en devient fada. Ce vieux breton qui joue la polaise, encore c'est toi. Au coin de la rue, le rempailleur de chaises à terre, c'est toi. Garçon de café qui sourit en turbine, c'est Maillot, c'est toi. Et le client qui s'en payait Stébine, ça c'est un mésoir. Dans votre capitale, dont c'était une succursale, dans les cafés, les autobus et les trains, tout le monde se régale à écouter du Georges Brassens. Brassens que tout le monde envie. Cherchez pas, c'est l'enfant du pays. Et puis d'abord, vous voyez bien du reste que tous les Cétois sont avant tout de naturel, modestes, car ils sont Cétois. Et que c'est eux qui ont mis à la terre, oui, tous les Cétois. Et le bon Dieu qui dira le contraire, eh bien le bon Dieu pécaillera. C'est Maillot, c'est toi.